Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo kedukdet arat atum aphan sorkar pen kipipon PMAY-G ahemso kekim ketangte adim aklong along an KATSSA Nilip aro atum kelang tarlip dam ahut ketangte ahem kekim aphaisi ongmunak pusi KATSSA pen ningjepon. Rong robarlo along sorkar pen panongponsi rong arat atum aphan PMAY-G scheme pen hemso piponlo. Bonta KATSSA Nilip aro pen along along ahem ahem pardun ron kahumri kapadopon ahut kethekdam long ateng ke Nilip along arni ke-ongdung PMGSY-G ahemso kekim ketangte si ke-onglang pusi pangdakpon. Lasonsi Chotiana Bura Killing arong amekar Ram Killing aphan abangke Supervisor Edson Teron si kimpilo. Bonta ahemphu pen kachethan ateng ke tangka ke bank along pen endam-etlo. Bonta ahem abangke nonpu anta anujok arjap soi ansi dochotlo. Lapen athengpi anta ingje thulap anpinlo pusi ningjepon. Ningkan. An kanai ka khobor an pini ne sitame ningkan hini an arta dolo. Hini an ta dolo de. Tangte la block asor pini an ani na nangchihumri re ma? Chihumri mane le la GE vangpo tema la doponpo. Thakadar vangpo pulo mira ka ko kenang kan than ke phone phone nang reser ke thakadar ta. Mala JE ke? JE mane la ko sana la sampling pen dora pera JE. Tini la. Ante la hala moha supervise kami nangchelangle ma? Contractor ka prang ko vang non ke vang vang yang. Vang yang ka la nanglitum hala aphan birta pibomlo ke di? Channel pha phone nangdengde de ke. La Edson Teron ma ke di? Phone nangdengde. Phone nangdengde. Alangli cement ladak so hem along si bilo ya. So cement anta palong la gari pen chen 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 ma chepon la. Bangso aphuthak BDO JE Tanuj Mahanta, Gram Sevak Atul Khaklari atum ta adai tuk tahai. Lasi adai kedo abangphu atum aphan police along an palidamsi lamhoi pidamji pusi KATSSA Nilip aro amaiphu Jiten Rongpi pen ningjepon. Pu arong along dak ke Longhup Teron pulo jo, Longhup Teron Chokihola pusi ladak ke tokponlo. Ram Killing alangli hem non nelitum nangkahumri ateng kedamtang neli president arpu kedeng arni pen humriji pu adon adon along along nelitum kahumri ateng pen labangso ahem nelitum nanglanglo. La Ram Killing ahem along ke office agagos ateng pute complete. Ladak gagos ateng abangke ilitum aphan complete pusi peklanglo. Tebon sitame non ahem hemphu pen nangchethan ateng pulo tangte tangka poisa alanglitum ulai-et aphi pusitame alanglitum ahem abangke pini arni anta kedomeji kali, ahem abang arpong iphar si patang cholang ahisap lo. Hala pu aphar abangke ita pen abangke builo tebon sita ahem abangke non kivit abang patangtelang lapen asarnung mate aphelang ding abangke dipi pelang. Lapuson lo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.